too young, the only fools would run away. Feels like we've been stuck, like every day is การสวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้ผมรายการ Good Night TV วันนี้ผมจะมาเล่น Five Nights at Freddy Pizzeria Simulator นะครับผมโอเคเรามาเริ่มคืนที่2กันเลยโอเคมาวันก่อนเราได้ทำอะไรเป็นนู่นนี่นั่นใช่ไหมคราวนี้เราจะมาทำต่อกับผมเล่นเกมได้นะตอนนี้เพราะว่าผมเล่นไปหมดละโอเคมาเริ่มคืนกันเลยครับผมคืนที่3นี่แหละน่าจะมีอะไรแน่นอนไม่ใช่คืนที่3เนี่ยคืนที่2เฮ้ยมันมีผมเห็นตรงนั้นไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นเชื่อมันเข้ามาใกล้แล้วเสียงความร้อนรีโวลต์จะได้ปิดเกินลองมาตรงนี้เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างผมเลยปิดก่อนผมไม่ได้เสียงผมฟังไงประเด็นอ่ะมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยผมไม่เห็นมั้งผมรีบเปิดดิความร้อนมันตึงอ่ะผมไม่รู้ผมต้องเป็นไงตรงนี้นั่นไงเร็วดิคือไม่รู้บางครั้งมันพูดไหมอ่ะสัญญาณเดี๋ยวรอมาได้ไหมเพราะมันอยู่ใกล้ห้องที่มันอยู่นั่นไงความร้อนเร็วๆนี่ระบายออก
โอเคโอเคล่อไปตรงนี้ไปสุดขอบนู้นเลยงานนี้เสร็จก่อนนะทุกคนครับอย่ามาเร็วดิมันจะมาเดินอยู่นู่นงานตรงนี้เสร็จก่อนดีกว่ามันไม่เสียงดังดีมันฟังเสียงได้อยู่เร็วไม่เกี่ยววะเร็วนั่นไงปกติจะปล่อยให้ผมอยู่ดีๆเถอะพี่ผมอยากจะผ่านแล้วผมจะผ่านแล้วพี่ปล่อยให้ผมอยู่ดีๆเถอะไปยังอ่ะผมไม่รู้มันไปยังอ่ะเมื่อกี้มันเสียงอะไรมันเสียงขยับเข้ามาหรือมันเสียงขยับออกไปอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้โฟกัสตรงคอมแต่ตอนนี้ผมโฟกัสในตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมไปดูคนข้างบ้านเฉยโอเคแม่งความร้อนมันตามไปขนาดนี้เหรอวะโอ้โหมันอยู่ใกล้ผมอยู่เลยอ่ะทำไมอุณหภูมิโอเคตอนแรกอุณหภูมิแม่งอยู่นิ่งๆโอเคเดี๋ยว60แล้วก็ปิด60ถือก็ปิดเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากตายกูแค่อันนึงกูจะผ่านแล้วเสียงเสียงเสียงกูว่าละมันมันเศร้าเลยอ่ะ
ผมไม่กล้าเปิดคอมเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่กล้าเปิดคอมอย่างแรงตอนเนี้ยโอ้ยทำไมเสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะไม่โปรดคุณสปริงแอบปล่อยผมดีๆเถอะผมจะได้ทำงานของผมมี1 เควสผมไม่ได้ไปแล้วจะคืนดูดิมันเข้าผมอยู่หน้านั่นเลยอ่ะขอร้องสปริงแท็บมึงไปก่อนกูจะทำงานThat was easier than I thought it would be. อะไรอ่ะวัดเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเร็วขึ้นเรื่อยๆ What the fuck What the I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break my glass, then this life's gonna end. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on
stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing.
you're rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Big lips, bruised knees. Yeah. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. จัดมาเลย You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results. ขยับ Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1. ก่อนดีกว่า Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results. ช็อตไปอีก2 รอบ Begin audio prompt in 3, 2, 1.เอ้า Did I catch you off guard? อะไรอ่ะ มันกูชอบไปแล้วนี่ โอ้อดได้ตังค์นี่ไงอ่ะ โอ้ยเฮ้ยคิดถึงเนี่ยถ้ามันใน security ดีที่มีอะไรท็อปปี้หรืออะไรชีวิตที่ไหนของที่นี่มันหมดต้องซื้ออะไรก่อนนี่ผมไม่รู้เนาะโอเคเรียนมีเกมสักหน่อยไหมส่งฉลองมา I got off the wires when I close my eyes, disconnected and tired. I see you. I see you, yeah. And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are
shots fired. It's shots fired. I was wrong, but I made it right. You came begging day and night. I don't wanna hit the bottom. Don't go out of your state of mind. I've been counting 1 to 10. I'll be back when you be down. With my music together again. I see, yeah, I see you go down. Yeah, I see you go down. I see, yeah, I see you go down. Yeah, I see you go down. And I know you keep asking me. Flames and fire. I know you are the โอเคผมมาพูดได้ก่อนเนาะเพราะว่ามันต้องพูดจริงๆอ่ะคือโทรศัพท์ผมเป็นลำโพงแตกเนาะมันก็เลยเป็นเสียงซึ่งมีฉากตัดเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เกมฉลามกับเทอร์เรียไปไหนคือมันมีสาเหตุว่าเทอร์เรียเข้าไม่ได้ไม่ใช่เข้าไม่ได้คือแมปมันหายเว้ยแมปที่เราสร้างขึ้นมามันหายไปหมดเลยแล้วเกมฉลามอ่ะคือมันยังไงดีมันเข้าไม่ได้เข้าแล้วเด้งเข้าแล้วเด้งไม่รู้เป็นเพราะอะไรขนาดผมพื้นที่เหลือต้อง6 จิกก็ยังเข้าไม่ได้อันนี้ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่อย่างนี้เนาะก็ถ้าเกมฉลามอาจจะไม่มีต่อแล้วแต่เราเรียกอาจมีต่อนะครับผมโอเคบายติดตามด้วยในหน้าตูด